Nini career swnam phuru, lama par wngna phuru, jephuru phano bwrwirokno ta naisikdi. O kainwi thaio mungsaswk patwi mano nini life o. Kebono joliui sak sakno ses khaina hwnwi pogwi phano ta uansukdi. Tangwi hwnkha khe tini bo nini khani borok wngwi mano, khwna bo tei khoroksani khani borok wngwi thangwi mano. Sudu nini nukhungni borok simi se bwsak kwmajaknai. Buini thani nwng bahai abo hai ta uansukdi. Nwng sak sak bahai abo se uansukdi. Hinkhe nwng saimanai kaham da hamya da. Nini ruwaimungno hui tonmani no kaham. Buino saui tamo manai? Thaisa thainwi saui bwkhano methabano. Aswkno nini life wngkha thwngmung kaisa. O thwngmungo kwplai keseng tongnai. Hai hwnwi nwng thwng nokhlano yakarwi thangna kok ya. Nini langmani thwngmungno nwng thwiyasakno thwngwino ma thangnai. Baksa borok nono yakarwi bo rwya, romwi bo tongya. Nono twi aswkno thwngwi tongo, nwng sak sakno hakchal wngwi ma thangnai. Sana thangkhe sibuk bo thwi tei latha bo baya tei. Duisi nini sakano kwlai twi. Bwrwirok thwinano kiriya, bomono kiri hinkhe, bobono kiri hinkhe bo thwimani yagulo bini bwsano bomoswk hamjakmung rwnai, bini sai hamjakmung rwnai tongwlak hwnwi se uansugwi basi tongo. Keboni bwkhano ta subaidi, suki wngwi manya. Hamjakma rwi maya khe natok ta khaidi, muitu narakdi. Keboni mokolni muktwrwi nini langmani swraimung nangwi thangwi mano. Toksa toktwirok bwkrang bai kwlai thangkha hinkhe bachwi tongnani belaino kosto, abo haino chini borok munsugo. Bwkha bai thangkha hinkhe bachwi tongnani belaino kosto. Hoja kwthangni nogo thangwi sogwi khe call khaidi. Bo hai chikon chikon care manani belaino kopal nango. Rwng kwrwi, sikkato kwrwi, uneducated borok bai kok ta bangdi. Kwplai to nwng wngwi maya bini thani. Ulta nini borom se, respect se hamya wngwi thangnai. Je nono naiselanai nwng bono just ignore khaidi. Muitu narakdi swi borokno waro. Just borok swino uphilwi warya. Sabo buphuru saboni dorgao bachana nang abo Kaitor se mano. Borok muisu maya phuru simi se nono belaino hamjago. Phiya mani paikha khe nono sak nangya wngwi thango, swlaijagwi thango. Nini yak romwi swrapsa himkha, abo hamjakmaya. Nini sampili wngwi nwng bai thwiyasakno tongnai, abo se kubui hamjakma. Ao norok video naithokjak khe subscribe kaisa khai kwlangthani, share khai kwlangthani, like kaisa ri kwlangthani. Norokni subscribe khaima bai ani video khainani bwskango ani bwkha teibo bachai phaio. Norok ano subscribe kaisa khai kwlangthani, bwkha baino share khai rwdi video.